Uba uke waprekthiza okanye wankqaya i-multiplication table, uzofumanisa ukuba ungakwazi ukusombulula nayiphi na ingxaki ye-multiplication, qha kufuneka nje ukwazi okanye uqonde i-system yokuyenza. Kwaye mna ndizonibonisa le system, ndinicacisele ukuba isebenza njani and kutheni isebenza. So masiqale ngeproblem ye-multiplication onokucinga awunokwazi ukuyenza. Masenze u-16 simphindaphinde ngo-9. 16 simphindaphinde ngo-9, and ungacingela ubana zange umemorize okanye unkqaye itable yakho ka-16 times 9, so awuzukwazi ukuyenza. I-answer yam kuloo nto ukubana ungakwazi ukuyenza if le nto siyibreaka down okanye siyicalucalule ngohlobo ezawuba lula ngalo ukuyenza. Sithi 16 multiplied by 9, so singathi 9 times 6 ukuyisombulula. 9 times 6 is equal to 54. Iyayazi loo nto from itable ye-multiplication. So uzobhala 54, uzobhala 04 phaa phantsi ones place, then ukhere u-5 umbhale phaa phezulu ngolaa hlobo. So sithi carry xa uthatha laa 5 umbeke phaa. So sathi, so singathi u-5 lona simkherileyo simultiplya, so okanye simultiply u-9 ngo-1. Sithi u-9 multiplied by 1 is equal to 9. Yonke into xa imultiplya ngo-1 yiloo number. Then sinalo 5 uhleli phaa, so singadibanisa lo 5, sidibanise laa 5 kulaa sum leyana. So sifumana ntoni? 9 times 1 plus 5 is 9 plus 5, 9 plus 5 ngu-14. Simbhale u-14 phaa. So nantso nayo 16 umphindaphinde ngo-9 ngo-144. So uba bukhumbula i-timetable yakho, ubuzayibona uba injani. U-16 times 9 ngu-154. Sisebenzise nje le information ilapha usolve le problem. So ungayibona i-tricky, kodwa ilula kakhulu xa uyicalucalulayo. So ufuneka wazi nje uba le system isebenza njani. Uziphinde uzibhale, uziwrite ezi numbers. Singazibhala zizibhale kanje, sithi 10 plus 6 16, and singabhala u-9 phaa. So senze i-multiplication problem ngohlobo, sibhale i-multiplication, sign i-multiplication phaa. So sifuna umultiply u-9 ngo-6 kuqala. So uzawuthi kutheni uba uyibhalile yena phaa u-6 ukwi-ones place from a-tens place kwi-column yesibini. So u-10 plus u-6, lo 10, u-1 lo abe phana, then bengu-6. So siyenza ngohlobo besenze ngaleyana, sithi u-9 times 6, sibhale phaa phantsi u-9 uphindaphinda ngo-6 ngo-54. But ubhala u-54, singathi u-50 plus 4, bhala olwaa hlobo. 9 times 6 iyafana loo nto no-50 plus 4. So icolumn yam ye-ones lena sibhale ngee-lines ezidotted phaa, machaphaza, sibhale u-4 phaa phantsi, then ke ngoku sifune into yokwenza no-50. So indlela yoba singayichaza ngayo, sibhale u-50 phaa. U-50 uya kulena icolumn ke ngoku ino-10. Simbhale phaa phezulu. So sibhale nje u-5 phana because khona u-0, because u-5 ukwi-tens place, ukwi-tens place. So loo nto ithetha uba ungu-50. So siyayibhala nje phezulu ngolaa hlobo, 50 no-10. So sizibuze ubana u-9 times 10 ngubani? 9 times 10, u-9 times 10, yonke into xa uyitimes ngo-10 yiyo plus u-0, yiloo nto ibhale plus u-0. So sidibanise u-50 apho, sidibanise laa 50 besifumane phaa. U-90 plus 50 ngubani? Ngu-140. 9 times 10 plus 50 ngu-140. So singabhala 140 as u-100 plus 40. So sayibhala ngolu hlobo, size no-40 apha, simbhala ngolu hlobo, then sikhere u-100, then simbhale phezulu phaa ngolaa hlobo. Sibhale phaa phezulu ngolaa hlobo 100, kanye sibhale phaa. Ungayibhala naphi na, kodwa ke funeke ibe kwenye ikholam eyodwa. So simbhale kanjeya. I-answer yethu ke ngo-100 plus 40 plus u-4, loo nto iyafana ke no-144. So ndicingela ubana loo nto leyo niyibone icacile. So masenze omnye umzekelo, because izocaca xa senza imizekelo emininzi. Masike sizame ke ngoku ukwenza u-55, simphindaphinde ngo-8. 55 times 8, 55 times 8 iyafana, i-exercise efana nale besiyenzile kuqala. 8, sithi u-8 multiply by 5, simbhale kanje, equal to u-40. 8 times 5, ubhala u-0, ukhere u-4, umbeke phaa ngaphezu ko-5. Sithi ke ngoku u-8 times 5, that's 40. Then sizodibanisa laa 4, 4 phaa, 40, ngu-440. And ungayenza ngolaa hlobo besenze ngayo le yokugqibela. Sithi okay, xa senza imizekelo emininzi saya siyibone uba yenza njani le nto. So masenze enye kanje. Okay, sithathe umbala ohlukileyo, sithi sino-78, simultiply, simphinda-phinda ngo-7. So sathi 8 times 7, 8 times 7, 56. 8 mphinda-phinda ngo-7 isinika u-56 loo nto. Sibhala u-6 phantsi phaa, sikhere u-5 phaa. U-7 times 7 ngo-49, 7 times 7 ngo-49. And then simdibanise nalaa 5 ebephaa. U-49 plus 5 ngubani? Ngu-54. 7 times 7, 49, plus 5, loo nto isinika 54. Loo nto ke iyonke isinika 546. So ubuzozivele ucingele uba inzima le nto, ndakwazi uyenza, kanti ilula, i-straightforward kakhulu xa wazi system. So make senze enye ke ngoku. Masizame u-89, simphindaphinde ngo-3. 3 times 9 okokuqala, 3 times 9 is equal to 27. Sibeke u-7 phaa ezantsi, then sikhere u-2, simbeke phaa ngaphezulu. 20 plus 7, 2 tens is 20 plus 7 ngu-27. 3 times 8 ngu-24. 3 times 8 equal to 24. And then kusekho lathi uhleli phasi, ndidibanise phaa kulaa 24, zaba ngu-26. Ngu-24, 8 times 3 and then plus 2 ibe ngu-26. Loo nto ke isinika u-267. So ke siphinde senze enye ke ngoku, senze enye ehlukileyo kwezi. So senze eza kohluka kancinci kweziya ke ngoku, ebunzima nyana kancinci. Masenze u-239, simphindaphinde ngo-6. So besiqhela ukwenza enee-digits ezi-2, ngoku apha ii-digits ziyi-3. So singenza nayiphi na inamba, yiloo nto ndifuna ukubonisa yona. Iyafana iprocess eyi-1, yenza ngohlobo olufanayo. So ngubani u-6 times 9? 6 multiplied by 9, so 6 times 9 ngu-54. Sithatha u-4 simbeke phaa, sicarry u-5 simbeke phaa kwi-tens place. 15 no 50 no 4 ngo-54, simbeke phaa. 6 times 3 ke ngoku, 6 times 3 equal to 18. And then sisenala 5 ohleli phaa, simdibanise nala 5, and then sizawufumana ke ngoku 18 plus 5. 6 times 3 18 plus 5 23. So asimultiply ngo-6 times 3, senze kanje ngo-30 lona. So sibeke o-3, ngo-6 times 30 plus 5, so ngo-39, 3 tens. So le number lena, noba sithe u-6 times 3 plus 5 is 23, le number ngo-230. So sawubeka kanye, masenze ngohlobo besibeke ngekhala ehlukileyo, ngombala ohlukileyo, kwenza ndinganibhidisi. 23. So sawubeka u-3 phaa kwi-tens place, then sibe no-2 phaa phezulu. So sesizawugqiba ke ngoku. So sine multiplication eyi-1 eshiyekileyo, 6 times 2. 6 times 2 ilula ke lena, kusinika u-12, but sino-2 lowa uhleli phaa phezulu, then simdibanise phaa kulaa 12. 12 plus 2, loo nto isinika bani? Loo nto isinika u-14. So sibhala 6 times 2 is 12 plus 2 ngu-14. So sibhala u-4 phaa, then sibhale u-1 phaa, but akho nto phaa, singasuka simbhale phaa ezantsi. So 239 times 6 usinika u-1434. Masenze enye ke, senze enye kwispace esiclean. So masiye kwii-digits eziyi-4, kwiinamba eziyi-4. Masenze amanani ayi-4, u-7362, simphindaphinde, simphinde ngo-9, mphindaphinde ngo-9. U-9 times 2 ngubani? So masibhale ecaleni ngolaa hlobo, 9 times 2, 9 times 2 ngo-18. 18, sibhala 1 phaa no-8 ezantsi. 9 times 6, 9 times 6 ngo-54. 54 plus 1 ngo-55, simbhale phaa 55, sicarry 5, simbhale phezulu phaa. 9 times 3. 9 times 3, 27. So simemorize leyo 27, simdibanise no-5. 27 plus 5, loo nto isinika u-32. Masebenzise imibala ehlukileyo. 32, sibeke u-2 phaa, sikhere u-3 simbeke phaa. Sithi u-9 times 7 ngu-63, then sisenalaa 3 uhleli phana. 9 times 7, 63, simdibanise nalowo 3 ngu-66, then sibala u-6 phaa, then sinala 6, asinayo indawo yombeka, so sawumbeka ezantsi phaa. So 7,362 simultiply ngo-9 usinika u-66,258. So ndiyathemba nifumene lula loo nto leyo.